Hawu, nangangena Delilah. Hey, iphi lipoti wena? Iphi lipoti? Ngihlela ngikade yona. Usalala lokasebe. Kwini? About 17. Yes, yewe. Lethi report la. Lethi into khahlela phela ke. Ngiyagela mina. Hey, ngikuyekela kwini? Lethi report manje hamba wena. Kodwa sekoleni. Igezi ahamba ngalelanga lento. Ufelile lokho. Ufelile angisho wena. Vele ngiyazonda ekhaya. Yini bantu babeleke bantwana ngabeleka bozidlani. Ngabeleka bozidlani. Yewe. Nemali epishini futhi. Ama Georgia, it goes to seek hamba kubona. Wewe sebenzi phuma kanene utangivisa, utangivisa sekufunuka imali lethu impesheni ngenxa yelipoti nje kufelile lekwendvo kwakho. Hey thumbu lakini liphi manje? Ngiyahlupha la. Ngihamba. Uhamba uya kulaba ngeke bafune khona iripoti lapha. Iwonde. Uya kuphi? Ngihamba ngiwonde. Uye kwenze kwenze. Hey, Ngiyahlupha la. hey. Uthi Ngiyasabuya. hey. Sebenzi. Ngihamba ngiwonde. Sebenzi. I-percent lami sekoleni ngekiss. Hey. Hey. Ba emsebenzini. Basebenzi. Hamba emsebenzini, hamba emsebenzini. Ngihamba edolobheni lami.